Welcome back to the YouTube channel Malawane Cameras. Tinakamba kale pano kuti izizi ceasefire imene ilipo ku Gaza sili ngati mmene mukuganiziramo yayi. Yeah, ndithu breaking news ina ndina kuti dzulo ndithu kwapangidwanso ataki ndithu anthu okwana 11 ndithu aphedwa pamene ndithu Israeli inapita ndi kukaphulitsa anthu akumene kucha. Mkatikati mwa ceasefire iwowa akunena kuti yayi iwo chifukwa kuti Hamasi yaphwanya malamulo ceasefire deal tinagwizana deal ndiye yaphwanya ndiye basi ifeyo ndithu tikuyenera kuti basi tipite ndikupanga ndiye kumeneko ndithu aphulitsako ndithu anthu 11 amwalira ena avulala komano then dzulo pamene ndimaona pa news yawo ya channel ya ku Israel iwo ndithu anapanga post kunena kuti panopa ndithu basi tabwereraso tikupitirizaso ceasefire ngati mmene tinagwirizana tikupitiriza basi zatha apapo basi after kuti anapita kukaphulitsa. Why iwo anapita kukaphulitsa kumeneko chifukwa Hamas inagwira anthu ena ake pa tinakuwuzani kuti Israel inapanganso kagulu kena kakenso kamene kali mkatikati mwa Palestina. Kagulu kamene kaka kamapatsidwa ndalama ndi achina Israel. Ndiye kagulu kamene kamene kamasokoneza deal yonse sorry chifuwa, that's why mina voice hiyo ikuveka ngati mwa chipesi chonje chifuwa ndithu yeah. Therefore ndizinto zonena kuti iwaja anapita kagulu kamene kali ku Israel kanamba kupha anthu kumene kujako kulimba ndi Hamasi cha ndi zinapeza kuti panali ku exchanging the shots kuombelana izi ndizi nde ena mwa iwo anagwidwa anyamata aja kagulu ka Palestina kumano ka ku Israel kaja kanagwidwa nde kamene tsopano amakaphaso pano chifukwa iko koso kanakhala kuti kapha anthuso and ndikaopsera ngasi kamene kali ngati zili ngati anthu athu omwe atulukira ngati ma Palestina athu omwe atulukira and akugwira ntchito limodzi ndi Israel nde for them anonozera awa ndi chiopsezo then anawapha nde Israel inakwiya ndi zili zimene zozo kada kukulemba news nkuilemba iyayi Palestina ujin Hamasi ikupha anthu omwe Hamasi ikupha anthu omwe nde nakhanga news ije khanga erembeno somano komano chilungamo chenkhani ndiyeni ndi chimene chichi sana ilengeze yakuti akulu gulu limene lili anthu omwe akwena anthu omwe ndi atiwo amene wawo anthu ake ndi omwe amene ndithu amatenga nkhani ndikumapitisa ku Israeli amatenga nkhani komanso ndikumata chithandizo mifuti ndikumaombera anthu aku Palestina komanso anthu a Hamas omwewa. Therefore ndi zinthu zina kuti zovutirapo kwambiri kuti munthu zimvetsetse. China chimene ananamizira a Israel chona kuti akuti tipaseni matupi athu tipaseni matupi anthu amene anamwalira, right? Nde matupiwo remember kunena kuti Hamas sinaphe anthu oyayi komanso chinanso nchona kuti anthu onse amene anawagwira achikazi onse Hamas inafulumizitsa kwatulutsa ndipo amene anatsala nawo ngati wagwira aja ma captives aja anali achimuna chifukwa iwo amakhulupirira kuti achikaziwa nangati zipanga nawo chani, right? Ndi akazi atsogole azipita mmakwawo ndi anawatulutsa nthu akazi ndikumapita omwe kuchako pamene ku Israel inaita kugwira nthu remember kuti anthu 2000, right? amene akumagwiririra kumapanga zinthu zosakhala bwino omwe kuchako. Hamas inatulutsa anthu aja komano news ngati imeneyo sana itulutse kuti yayi pakuti therefore issue inatsala pano ndiyokhuzana ndi matupi anthu amene adamwalira amene adaphedwa ndi Israel. Matupi amene wawa ali pansi tinakamba za video ya Trump kuti Trump amapanga appreciate amachemelera effort amathokoza effort ya Hamas kuti ikuyesetsa kwambiri kudiga kuyang'ana matupi anthu amene anamwalira ngasi Israel mangophulitsa kakaka kuti anthu awo anabeta zontchito zimenezo ngophulitsa. Therefore panachitika zonena kuti
Pali magalimoto ena tipataka achina kantabilet amapaka ama obewulacha achina kantabilacha. Zimene zijazo Hamas ilibe ndi inawuza kona kuti tsegulani ku border kuti magalimoto alowe. One magalimoto achithandizo komanso magalimoto zachita kasinja zicha zimachani zachita kantabila zicha kuti zilowe. Nde Israel nena kuti sitingakulolezeni pakhapo khamwe pasamatupi athu. Nde Hamas nena kuti iya kulowa tifuna alowe chilongo tipeze zimagalimotozo zibwere zizadige zizafukule. Zikazafukula moja tapezano anthu anu kana kuti tikupatseni. Chifukwa anthu ena amene apereka domeko chako anali kuti sanali awo, you understand, amataka apanga chekera uyusi wathu, apanga DNA kuti uyusi wathu, right? Ndeno ndizinzona kuti ndizovutulapo it's like nearly impossible kuti zinthu zisatheka kumene zisatheka, right? Nde at the end of the day pana abwera kuti atendikona tendingopolisa basi. Anyway, by the way, omundi mmene ndithu izo zimene ife timayembekezera chifukwa sitingakhulupirire Aisraeli chifukwa zolinga zawo sizapano koma zolinga zawo ndithu ndizapatali kwambiri. Iwowa ndithu azayitsetsa mulimonse amene angachitiremo kuti pakana akafika kumapeto. Number 2, chimene chikuvutanso china ndikukhuza ndi disarmament. Afuna zida makamaka Hamas isileru zida zonse pansi. Komano singasiye zida zonse pansi pamene zinthu sizinakhazike bwinobwino chifukwa iwobe ali pa danger, iwobe ali pa chiopsezobe. And maripoti akunena kale kuti akuluakulu a Israel achita kunena kuti akangopereka zida zimene zonse basi onse ndithu tiwapha kumeneko, ndithu tikaphwasula mathanazi onse kwina kulikonse basi. Nde actually iwobe pawo khabe akuona bezoti iwobe ndithu ali pa chiopsezo. Nde iwalani news yokuti kuti yayi Hamas ikuphandwa ake omwe actually anthu amene ikuphawo sikuti ndi awo ayo komano ndikuti ndambali ndagulu la asilikali a Israel amene ndithu amaphana sonde Hamasiwo. Even achita Hamasiwo aphedwaso angapo chifukwa cha nkhani yake imeneyo. Therefore nde nkhani zake ndithu ndi zimenezo. Nkhani yake ndithu iwonso akulimbira makamaka issue iyi kuti asiye zida pansi pamene iwo Hamas ndi pano sitingasiye zida pansi pokhapokha zonse zikhale zizatheka. Remember tili mu phase 1 yasano phase 2. Phase 2 ndimene ikuoneka zoti ikudikira kuti phase 1 ite. Phase 1 yukanika kutha chifukwa cha matupi, tatsakamira pa matupi. Guys, thank you so much. Malawi cameras.